Proverbionan unu. Prólogo, propósito i tema. E proverbionan di Salomon, yu hòmber di David, rei di Israel. Pa konosé sabiduria i instrukshon, pa diserní e dichonan di komprondementu, pa risibí instrukshon den kondukta prudente, hustisia, huisio i rektitut, pa duna prudensia na e simpelnan, konosementu i disernimentu na e hóbennan. Un hende sabí lo tende i lo oumentá su konosementu, i un hende di komprondementu lo atkirí bon konseho. Pa komprondé proverbio i parábola, palabranan di e sabínan i nan charadanan. E temor di señor ta e prinsipio di konosementu. Bobonan ta despresiá sabiduria i instrukshon. Konseho pa hóbennan. Mi yu, tende e instrukshon di bo tata i no bandoná e siñansa di bo mama. Pasobra nan lo ta un bunita adorno pa bo kabes i koyarnan na bo garganta. Mi yu, si pekadónan tenta bo, no konsentí. Si nan bisa, Ban ku nos, laga nos skonde lur pa drama sanger, laga nos skonde ataká e inosentenan sin motibu, laga nos traga nan bibu manera Seul i hint'é manera esnan ku ta baha den graf. Nos lo haña tur sorto di rikesa presioso, nos lo yena nos kasnan ku botin. Purba bo suerte ku nos, nos tur lo tin un solo saku di plaka. Mi yu, no anda ku nan. No laga bo pia kohe nan kaminda, pasobra nan pia ta kore bai na maldat i nan ta lié pa drama sanger. Berdaderamente, span nèt den bista di para ta trabou pòrnada, ma nan ta skonde lur pa drama nan mes sanger, nan ta skonde ataká nan mes vida. Asina ta e kamindanan di kada un ku ta galos pa ganashi, kual ta kita bida di esnan ku ta doño di dje. Spièrtamentu pa no rechasá sabiduria. Sabiduria ta sklama den kaya, e ta alsa su bos riba plenchi. Na skina di kayanan drùk e ta sklama, na entrada di e portanan den e stat e ta trese su mensahe. Kuantu tempu mas, o simpelnan, boso lo stima simplisidat? I bofonadónan lo tin delisia den hasimentu di bofon, i bobonan lo odia sabiduria? Bolbe na mi reprendementu. Mira, lo mi drama mi spiritu riba boso, lo mi hasi mi palabranan konosí na boso. Pasobra mi a yama i boso a ninga, mi a saka mi man i ningun hende no a hasi kaso. Ma boso a neglishá tur mi konseho i no tabata ke mi reprendementu. Tambe lo mi hari boso kalamidat, lo mi hasi bofon ora miedu bin riba boso, ora boso miedu bin manera un tempestat i boso kalamidat bin manera warwarú, ora ku ansha i angustia bin riba boso. E ora ei nan lo yama mi, ma lo mi no kontestá. Nan lo buska mi ku diligensia, ma nan lo no haña mi. Pasobra nan tabata odia konosementu i no a skohe pa e temor di señor. Nan no kier a aseptá mi konseho, nan a rechasá tur mi reprendementu. P'esei nan lo kome di e fruta di nan mes kondukta i lo keda yen di nan mes komplòtnan. Pasobra e desviashon di e simpelnan lo mata nan, i e negligensia di e bobonan lo destruí nan. Ma esun ku skucha mi lo biba konfiadamente i lo biba trankil, sin miedu di maldat.